Sak mo'nn ale, mo'nn al lopital pou mo bebe servi, mo'nn pran li ranpli, mo'nn ale, mo'nn retourne, mo'nn retourn mo lakaz ranpli. Sak la ranpli. Pa'nn servi. Setadir, merkredi, mo koumans gagn mo pos do inn kase ver 2 zer koumsa. Lerla mo misie inn fini fer mwa rant lopital 3 zer. Laba, kan zot met mwa dan maternity ward, zot dir mwa mo ena ankor letan pou gagn mo bebe, ki zot transfer mwa dan ward. Alor laba, apre enn 4 er tan, mo koumans gagn enn douler bien atros. Mo dir bann la, mo pe kriye, mo pe azenou anba, bann la dir mwa, "Non, madam, ena letan, ena letan." Me kan zot trouv mo bebe so leker, li pa pe bat normalman, lerla ki zot pran enn desizion pou avoy mwa dan labour ward laba. E laba, zot dir mwa kareman mo bebe so leker inn fini arete e zot pou fer mwa akous normal. E vwala, se tou. E se enn moman bien difisil ki zame, zame mo pou bliye. Sirtou sa moman ki zot inn dir mwa mo bebe inn desede la, mo'nn gard li 9 mwa dan mo vant, kot inn ariv so ler pou li vini, e zot inn fini dir mwa mo bebe inn desede. Ki pandan sa tigit letan la, kot sa tigit letan zot inn pran mwa depi dan mo lasal pou amenn mwa depi dan labour ward, zot inn dir mwa sa bout letan la mem mo bebe ti ena, ki mo bebe inn desede, ki sa lakord anportal inn tourn dan so likou, inn desede kareman akoz sa. Mo'nn fini prepar tou mo bann zafer, mo ti dir mo pou al marye kot mo mama, me mo ti kone enn tifi, mo dir koumsa, plito avan mo ale, mwa, mo misie avek mo bebe, nou pou rant dan lakaz ansam, lerla nou pou sorti, nou pou ale. Malerezman, kan mo'nn vini, mo'nn vinn zis mwa avek mo misie. Vous avez une info, une photo ou une vidéo, alertez-nous sur le 57 23 30 00.